Prynhawn diddorol o'n blaenau ni. 2 dîm nath esgyn o tymor diwethaf. A mae yna gyfle am ergyd, ond mae'n syth at y gol geidwad rhy dwym I ddwylo. Mike Lewis a Rushton nath arwyddo o'r dre newydd oedd ar ergyd. Cyfeiriad o bosib ddim cweit yn gywir, ond o leia maen nhw'n barod I ymosod pryd mae'r cyfleoedd yn dod. Hulbert. Ac yna'r bas letraws cywrain I ddarganfod Chris Hugh. Mae'n cael ei gau lawr yn sydyn gan Dan Jones. A mae'n cael ei dacl mewn o fe fydd hi'n dafliad i'r Barri o'n gwaith da gan Hugh. Ie, yn sicr. A tymod, yr unig peth bys ni'n dweud fanna yw dyle pattern o bosib dod I roi bach o gymorth iddo. O, gwaith da! Mae'n gol gan Sam Snaith! Y tafliad yn gynnar mewn I drad. Sam Snaith yn reoli ar ei brest yn troi yr amddiffynwr. A'r ergyd isel yn hiro y golwr ifanc Alfie Brooks. Gol gyntaf tymor I Sam Snaith. A mae rhaid i'r amddiffynwr I beidio neidio mewn fanna, ond mae rhaid canmol yr ergyd I fod yn deg, a mae Barri yn heiddi fod un ar y blaen. O chael teg I Sam Snaith fanna, beth nath yn dda gyda'r ergyd, oedd cadw'r bil lawr. Mae fe mor hawdd gyda foli fel hynna I pwyso nôl, I just trio tyrannu'r bil. Ond nath yn dda I just cymryd bach o gyflymdroddiad bil, cadw corff dros y bil yna, cadw lawr. Hugh, does dim cam sefyll fan hyn. Y bel yn adlamu'n garedig i'r Barri, a mae'n cael ei chasglu gan Cottrell. Cottrell mewn at y postyn agosa! Ach, Sam Snaith! Hulbert ar y foli! O, ddi ar y linell gan Downs. Fiel yn troi, yn croesi, a'r peniad yn taro'r postyn. Hulbert! Eibio'r postyn. Wel, am chwarae, am gyfleoedd i'r Barri, ond mae'n parhau yn un I ddim. Fi ffili credu bod y Barri heb cymryd un o'r cyfleoedd yna. Mae Steve Evans yn mynd I fod yn gandryll fan'na achos oedd ei tîm heb amddiffyn a marteb I unrhyw amddiffyn chwaith. Felly mae rhaid I nhw sicrhau bod nhw'n mynd yn ôl yn ei siop bach fwy cyflym. Oedd e fel bod popeth mewn slow motion oherwydd oedd y bel yn aros yn yr awyr. Ond ie, 3 neu 4 cyfle fan'na I y Barri. Creamer lawr y sianel. Chwilio am symudiad Turner. Mae Turner I gwneud yn dda. Dyma Hill. Hill! O, ergyd isel syth at Mike Lewis. Mi o 2 ymosodwr arall yn dod mewn i'r cwrt cosbi. A'i penderfyniad cywir oedd hwnna. Ie, athau postyn agosa, dyle fe o bosib wedi tynnu fe nôl. A mi oedd opsiynau falle anghanol y gol, ond hynny yw, mae fe'n gael yn ogol I Bae Colwyn. Pan ych chi'n edrych ar yr hanner cynta nawr, Cottrell a Keenan Patton, ond y mor ddylanwadol. Dyma'r croesiad I mewn. O, ac ar dor rwyd y peniad gan Sam Snaith. Dyna un o'r cryfderau fe, chwarae ar yr ysgwydd olaf yna, pigo ar y person lleiaf, achos mae fe mor dda, mae fe mor gorfforol, dda yn yr awyr, o fe'n trwch blewyr. Ie, ac arwydd hefyd o fantais taldra a chryfder Sam Snaith dros amddiffynwyr Bae Colwyn. A dyma cyfle cynnar I Acpan, ond mae Lewis wedi darllen honna, a mae Creamer! Creamer! O, dyna chi gol! Wel, ail ben wythnos y tymor, yn efallai bod ni wedi cael gol y tymor yn barod. Peniad allan gan Mike Lewis. Screamer gan Creamer I Bae Colwyn. Wel, I fod yn deg, nath y gol geidwad y penderfyniad cywir, oedd rhaid I fe dod allan I glirio'r bel yna, ond y weledigeth o Creamer, mae rhaid canmol hynny, oedd yr amseru yn berffaith, oedd y dechneg yn berffaith a'r cywirdeb. Oedd y techneg yn berffaith, mae'r techneg anodd. Dyma Tomlinson eto, tro hyn mae chwarae'r bel at Aidan Lewis. Lewis yn chwilio am y bas, mi oedd yna gyfle falle iddo fe I ergydio. Nôl yn y mosod Bae Colwyn. Dyma Hill y glir, Hill yn erbyn Lewis. O, arbediad rhagorol gan Mike Lewis. Campus gan y gol geidwad. Ie, chwarae teg, dyma'r camgymeriad fan'na gan MacDonald, ond oedd e ffili dod nôl, ond fi'n siŵr oedd e'n meddwl bod e'n mynd I sgorio, ond oedd y gol geidwad ei hunan yn fawr iawn ac oedd e'n ddewr iawn. I don't know what to make of that. I think good, the bad and the ugly, really. I thought at times it was diabolical.
you know, simple 5-yard passes. We've got a lot of work to do, judging on that. But you know, a point away, you know, first point, you know, we'll take it. Game probably lacked a little bit of quality, but you couldn't fault the endeavour of both sets of players. I'm just disappointed that we haven't took the 3 points, if I'm honest. The screamer from Creamer, what a goal. Yeah, I hit one like that last season against Kevin Drews, and it just comes to me. I thought, if I hit it, if it goes in, it goes in. If it doesn't, it doesn't. But like you said, it went in, and we got back to the 1-1, and then we could have nicked at the end. But it was a good game. I really enjoyed it.